Chutu busti ase. Bhal nathakile bi, sawole bhal nathakile bi, apni khan etu tu dabai dibi. Like kuri dibi ko ase. Class A na ABC manya. ABC jam etu. Okay. Mango hai dunya. Ngobu, ngobu. Sti inaugurate kura memorial stone etu ase. Etu pani la kahani olop koi dibo. Oh, viewers khan, aji ami tu Wanching laga notun bosti, Yongba bosti koi. Bosti la naam tu tate ja rasta te ase. Ekta ekdam beautiful, ekdam moja jaga ase. To apni khan ke etu khan Yongba bosti la etu views khan jaga olop dekhai dibo. Rasta tu bishi bia ase. Off road, sob off road te ase. To ami etu tate ja la, ja time te bi jaga jaga olop dekhai dibo. Ami la background ase etu. Aji tu ami etu Wanching notun bosti tate etu eni explore kuribole ja toh mane kunba eni Wanching manu khan kunba para toh bhabna kuri thakibo, nijor la bosti ase, hodai dikhi thake, to kile ena dekha ase na kurina kunba para toh ena bhabna kuri thakibo. Hoile bi notun viewers khan nohole ami la subscriber khan Wanching bosti na dikha bi bishi thakibo. Aro khali Wanching bosti ekla nohoi na, etu Wanching notun bosti. To specially tahan karne dekhai dia la ase. Etu karne eni summer time hobo toh etu kiba bishi hala kurina ekdam irritating. Ami khan etu, ami khan bosti para toh nyenchek koi. Etu ekdam loudspeaker hodai na jungle te toh. Finally, viewers khan, notun bosti te punchise. Etu la rasta toh hoile, etu one of the most important river in Nagaland, Dikhu River te ja rasta te. Aru etu toh to my left, this is the way to Yongmo village. Acha, etu Yongmo bosti tu hoile, etu udon side side te bi ghor khan ase. Etu ghor la etu bagan khan ase. Bosti tu hoile recently hi ena khula por toh, like, it's been 20 years na bi hua nai naki. Etu para eman development tu hua nai. Ai, ching, lenge lagi. Etu, ha, ena yetu. Yo. Bad luck. Sati ekjon la ghor jaisile, tai bi church phone kam kuri ase na koise. Usse dhundna padega. Wanching Yongmo Baptist Fellowship established Sorry, viewers khan, apni sob dikhi ase na? 2011 te hi enia establish kurise. Yongwa Baptist Fellowship Yunok, F 2, Nyangpa Pastor. Check 13/12/2013. Ami la back la etu mountain view dikhi ase na. Etu ase, etu la niche te Wanching bosti tu, etu la niche te ase. Aro viewers khan, etu ami la back la etu background la etu pani tu dikhi ase na. Etu tu hoile ini ita fishery pond ina khali ina hi nohoile bi tate story kahani bishi ase. To etu la kahani bi olop, etu Yongmok bosti la bura ekjon, moi apni khan bi dekhai dibo. Tai para etu la short kahani, ini brief ekta olop koi dibo apni khan ke details ena phuchai dibole. Pani tu etu ase. Khunda la tu aman MLA ko khundi ko. Na, na, hang min bai. Tungang sa. Na school nyau ya. Nang ngir cho. Tingsa ngau cho nang pa mai me kera. Kasun si. Class A no. Okay. Class A. Na ABC manya. ABC jam itu. Erla. A. A phe mangya. A phe mangai ngo ba. Ha. Mana ABC man, ABC man mu no. Manya. One, two, three, one, two, three man, manya. Tai camera te focus kora napare toh bishi sorom. ABC pura pahori jaise. Acha, etia ami etu Notun Bosti Yongmok te guide ekta log paise. Tar para etu agila etu pani la kahani olop koi dibo brief te. Jaga tu sundur ase dei. Etu hoile etu church, Yongmok Baptist Church laga granary, dhan khan rakha jaga na. Tumi thaka khan pra ama la Yongmok bosti karne takhan aha time te bi rest kuribo pare. Etu karne bonai dia ase etu tu. Acha, acha, Indian Army khan pra? Wakching te thaka khan na. Acha, koi tahan tu kiman koisile? Kiman AR ase? 37 hobo neki? 37 AR na? Hoi. Acha, acha. Aru Celtic bi dina ase takhan 5000 liter. Acha, ekbar check kuri sabo de. Acha, viewers khan, etu 37 AR khan pra etu Yongmok bosti khan karne guest house tan ena banai dise. So thanks, thank you very much to 37 AR for helping this Yongmok people in constructing this guest house. Aru etu Sintex, etu kiman liter hobo na? Etu 5000 liter ase. Okay, this 5000 liter Sintex, okay, contributed by 37 AR. Okay, thank you so much. Aru chair bi 50 piece dina ase. Okay, aru chair, plastic chair bi 50 piece, 50 piece dise koise. Yongmok bosti ni 37 AR khan pra. Moi koa nisna etu Yongmok bosti tu sida sidi mane iman sundur nai de. It's not so beautiful because it's been 12 years bosti khuli kena. 12 years hoise etu pra. 2010 te ahise na? 2010 India te. To development bi iman tu aha nai, hoile bi aste aste ami khan Nagaland government para bi jani jabo. Ami etu Nagaland government ke kobole mon to age te koa nisna Wanching etu Yongmok bosti te bi ki ki scheme ahile bi development ki ki hoile bi ani dibi, sai dibi kurna Nagaland government te bi etu request kuri ase. Oh, beautiful. Acha, etu pani, etu la kahani tu olop koi dibo. Acha, etu kahani kobo gole tu moi iman tu najane, hoile bi mane manu khan ba koi thaka tu, pusti khan ba koi thaka tu Nao Usam na. Acha, acha. Ena koi na huni thakise. Etu tu dur di, mane osor te bi najabi koi thakise. Aman aha time te tu ena khundi na tu thaka nai. Hoile bi etu pani tu thakise na. Hoile bi yate etu ke tu Nao Usam, Nao Usam na. Ena mati thakise, poila khan para tu. Acha, etu Nao Usam etu la meaning ki ase na? Moi la hisab te etu church ase na. Acha, acha. Yate etu khan tu pura kheti thakise, etu khan tu. Sob kheti thakise. Hoile bi yate tu pani tu ena thakise. Hoile bi bacha aru bacha bukha na. Bacha bukhi la aha, etu bacha bukha wala aru bacha duita na. Tai jun etu pani ke khili thaki na, kuchu pata na. Etu ke pani rakhi koi. Rakhi na etu pani ke loi jai na. Etu pani tu, etu pani ke koi, tai jun para. Etu bacha bukha wala para, "Eh, etu pani moi jun, tui mota ase koile tu moi jun harai dibi tu na." Ena koi koi o. Acha. Ena koa time te etu pani dangor hoi kena bacha aru etu taila didi tai jun na. Etu tu etu pani para harai di koi. Acha. Etu hara tu moi la hisab te etu Tuimuk koi aman na. Etia hydro khulibo koa jaga tu. Tuimuk na? Hoi, etu jaga te olaise. Ena koa nishina hunise. Moi bi history clear najane. Acha, hoile moi eni, moi la kan te huna, etu hi koa na. Acha, dead body tu yate, mane etu pani ke tukise hoile bi, dead body tu etu Tuimuk koi etu jate paise na? Hoi, hoi. Acha. Etu Tuimuk jaga te paise. Ena koa nishina hunise. Etu clear moi bi najane, poila la history ase na. Acha. Etu piche te aman etu light hi koi, etu pata na, aman poila time te phat ki bandi thaka pata na, chorol thaka pata. Hoi, hoi. Etu ek mutha loi kena etu hali dia ke, etu pani ke hali dia ke, etu jaga te olai. Acha, acha. Etu bi, etu para, etu te harai ja tu, etu pani aru etu Tuimuk tu join ase. Ena koi na, ena huna ase, etu pani la tu. Acha. Etu piche te history tu etu hi ase, moikhan huni thaka tu na. Etu para etia bi bacha khan bi najai etu pani ke tu. Mas tu dunia bhar ase. Acha. Ama la minister na, YM Yolo, tai para khundi dia ase. Acha. Aman fellowship pusti nimite kobi. Eta mas khan ki ki pali bole na. Tai etu rasta kata time te machine ani kena khundi dia ase. Acha. Etu para etia aman mas tu thorta yate hali na ase. Christmas time te, ki ki time te aman etu olai kena use kuribo. Etu pani la tu etu hi ase. Acha, etu kiman feet ni aho na deep tu? Feet tu 3 feet koise. Deep, hoile bi deep tu? Hoi, deep tu. Hoile bi, moi la hisab te, etu, etia moikhan khuchi saile bi na, hat ena khara kurile bi, pani para hi pon hoi jai. Acha, acha. Pura deep ase etia tu. Acha, kile mane etu pani la niche te bi etu mati khan bishi thaka hobo. Mane, 2 feet ena, 3 feet ena khundise hoile bi. Hoi, hoi, khuchi jai na. Hoi, niche te bi etu mati norom bishi thaka hobo, moi la height bi pura tokai de. Etu ase. Bosti tu hoile, mane etu ghor khan tu alag jaga nisna ekdam, ekdam osor osor hoina thaka bi nohoi. Ghor tu mane ekta ghor tu yate, ekta ghor tu u tate ya na. Etu la bosti tu 30 something ena ase household tu, etu para eman development bi hua nai. Acha. Oh, lang go, go. Oh, okay, okay. Mango ai dinya. Ngo bu, ngo bu. Rest kuro yate. Acha, viewers khan, etu uncle la ghor te black tea aro banana etu offer kurise. Olop rest kuribo. Uncle aro aunty taijun para iman treat ekdam bhal para kuri ase. Bika cha bi khaise, kol bi khaise aro etia mitha cha. Moikhan tu khali khali hat aise. Eko offer kuribole nai. Hoile uncle aru aunty tahan para eman bhal para sa ase. Thank you very much. Olai jabo. Ma, go, yo. Thank you so much, club. Hey. Yo. Yo. Lai, lai, yo, nong, yo. Etia ami khan olop etu bosti, etu opor karne olop apni khan ke dekhai dibo. Aru viewers khan sabi etu ami khan la khota ghor toh Auyu mate. Etu ase. Wow. Mitha ase etu toh. Ghas bi eman khata ase. Alak ghas khan nishina ekdam duk para uthi kena singi kena ena khawole chance bi nai. Tang ong hin. Ke ching ne ke kem nge. Oh, oh. Se pa la. Hangi leng bai ke video ko ni me ang kem nang mangai. Tau no school mo lin lai we. Acha. Nursery blocks constructed under NFMP JICA. Tu ase. Yate kun logai ase? Kunba logai na ase to? Viewers khan, etu age te, etu notun bosti Yongmok to, at present 2022 te to, tahan 28 household ena ase. Aro age te koa nishina etu Yongmok bosti to hoile 12 years tahan ahina settle hoa piche te to 12 years ena hoa ase. Etu karne etia tak tu government side para eko development eko ana nai, aro primary school ekta ase class 3 tak, aro Nagaland government side para dia karne tu bosti te etu electricity etu hi ani na ase. Aro etu Yongmok bosti te aha rasta tu hoile government khan para bana bi nohoi. Poila etu bosti te, Wanching bosti te etu log la kam kuri na thaka khan, log la business kura khan para hi, tahan para, tahan bero nimite kata la rasta still tate berai ase. Government side para eko etu rasta kata nai, black topping eko nai, development eko nai government side para. Etu karne Nagaland government, please, etu Yongmok bosti karne development ki la line te hoile bi modot kuri dibi de koina etu janai di ase. Acha, aro viewers khan, etu ase etu Yongmok bosti inaugurate kura memorial stone etu ase. Apni khan bi dikhibo pari ase. This monolith is erected to commemorate the establishment of Wanching Yongmok village in the year 2010 AD and its recognition by the government of Nagaland on 12 October 2017. Inaugurated by Shri Y M Yollow Konyak, Honorable Prime Parliamentary Secretary, Government of Nagaland, on 17th November 2012, or 2017, yeah. Dedicated by Reverend S Takyong Konyak. It was a memorial stone. Bosti tu hoile tu din te tu bishi manu bi nadikhi. Kile bosti la life tu ena ase. Din te tu sob kheti jungle te jai jai. To manu khan bi log napai. Hoile fortunately, sathi, mola sathi ekjon log paise. He's my friend and today he's my guide. Etu karne Tai bi bishi khushi paise. Olop bosti ghor khan eman nai. Hoilebi olop explore kuri sabo. Etu kun la ghor ase? Acha, pastor la ghor kun? Apun la ghor ase, etu wala tu. Pastor la ghor etu ase. Oh. Hello. Hi, nungu. Etu ase Jongmo la pastor tu. Oh, oh. Hai lung bai ma. Acha, acha. To. Pastor la ghor ola ase dia. Look at this. ये भारत का झंडा है। Etu guide para kut kut te loi ja ase na, rasta bi nai. Ami toh harai ase ni bhabisile. Oi. Rasta toh bishi hoile jungle jungle na. Chalo. Acha, etu toh aji la ami la friend, ami la guide ase. Notun bosti, Jongmo la ase tai. Acha, etu aji, apni toh kuntu etu YouTubers major te kuntu la channel ke bishi sai? Moi Yimkhiung ke sai. Yimkhiung na? Alutu ke bi sai. Acha, Alutu la ke bi sai. In case etu Sir Yimkhiung, apni bi sai na thakise koile toh ase tai bi. Acha, Yimkhiung ke sai. Alutu, Sir Alutu ke sai, aro? Aro tui ke bi sai. Moi ke bi sai na? Thank you very much. Aro Dreams Unlimited to? Hoi, sai. Kiman ase, sob ke sai. Acha, acha. To, apni karne kuntu wala bishi bhal lage? Moi ke to. Ini moi chari na ko. Moi tu chari na to. Hoi. Moi to Yimkhiung aro etu kiba Alutu na. Etu duita ke hi bishi sai, sa to. Ki ase koile to, aman to ini bi, etu to soru jaga ase na. Eku najane na buhi ase na. Hoile ki pai aman de, aman ba ki jane, etu sob to, etu news te sai na jane tu na. Etu ba takhan la news tu ketia ahibo, etu timing tu jane na, man bi ketia sabo na koina rukhi thake. Hoi to, hoi to. Aro Sir Alutu tu, mane, tai la kotha tu sapha ase. Direct na, ena bi koi, etu para tai la kotha huna tu bishi bhal. Aro Sir Yimkhiung tu ki ase koile tu, chutu para na, pura iman mihin tak para, sob koi dia para. Acha, details koi di na. Etu para aman etu huni bole bishi khushi pai na. Hoi. Sir Yimkhiung aro Sir Alutu taijun hotai mohan kile, taijun la news kile sai koile tu, Sir Alutu aro Sir Yimkhiung apni duijun la news tu bosti bosti taha manu khan bi bishi sai de. Hoi. Kile sai koile tu, ami khan Nagaland la update hotai kuri thake. Aro apni khan, ami khan public khan para bhabna kura nisna, ami khan para hunibole mon hoi thaka information khan sob ami duijun para update kuri thake. Etu karne bishi khushi paise. Khali town cities te thaka khan para sa nohoi. Bosti te mane illiterate manu khan, kitab napura manu khan para bi apni duijun la news toh regular sai. Aro apni duijun la kila sai koile toh, mane English napara, English kole napara nuhuna khan para bi sai kile apni duijun para Nagamese para sob ke comfortable. Sob para bujibole hisab te apni duijun para ena Nagamese para koa karne sob views bi na ahe apni duijun la channel ke toh. Etu karne update kuri thakibi aro ami la channel BN Vlogs Nalong ke bi sai thakibi dei. Etia ami duijon kunu pani ja ase. Ini ina jabo, etu na. Etu toh still baby corn ase. Still time toh hua nai. Viewers khan, etu ei Yongma etu notun bosti etu. Etu mati bi ekdam fertile jaga ase. Sob saman hoile organic ase. Etu toh ami para nokole ami khan sob jane ki ase, pumpkin, vegetables, fruits, ekdam bhal olai etu jaga ke toh. Sabi. Iman cute dikhi pa etu. Guess what? Cucumber. Look at this. Still time nohoi nai. Baby cucumber ase. Oh, gahori. Wow. Dangor ase toh. Ek saal howa nai etu. Viewers khan bi sabi toh, eman dangor. Ek saal bi howa nai. Kiman months ena hobo na etu? Etia 3 mahina hole ek saal hobo. Viewers khan, look at this. Just within 3 months. 3 months la gahori ase, eman dangor. 1 year chulu hoise. Elephant nishina dangor hobo. Aru etu tu beans ase. Etu tu koi lamba beans, kina mate finger beans na. Viewers khan etu sabi. Orange. This is lemon na lime. Comments kuribi apni khan etu ki ase? Ami tu nam bi najane. Orange hi ase. Orange na lemon na lime na lemon na ki ase? Jaga tu bishi fertile ase. Fruits, vegetables khan karne. Wow. Viewers khan, apni khan etu saise toh, etu la naam toh ami toh najane, ami la bosti la naam toh bai mate. Toh etu fruits, etu toh fruits la vegetable la family ase. Etu toh hoile, etu outer, etu chamra toh pelabo, bitor la kuti thake, kuti tan na. Etu kuti tu, kuti bi bhangabo. To kuti bhangai na etu bitor la seeds na. Etu seeds tu hoile ami khan chutney karne mane fermented kurina olop akhoni type te olai. To etu tu chutney karne sabji ki ki mangso ki karne mane la banai khai. Etu Yongma bosti tu land of plenty ase de. Apni khan bi sob dikhibo pari ase. Land of plenty. Sob pai. Jaga toh hoile bishi fertile ase. Vegetables, fruits, ki ki bishi bhal olai. This is banana. Pake nai. Still. Viewers khan, bacha khan ki kheli ase? Acha. Po, karong chamang nu, karong chamang nu. Karong hero. Nan hero. Sabi, bacha khan kheli ase. Etu ki ase? Viewers khan, etu ekbar koi jao, apni khan. Matang. Comments te. It's not poisonous, okay, viewers khan. Aro sir, kote jabo etia? Chal, ghor jabo. Let's go back na. Chalo. Last wala di na. Hoi, hoi. Yeah, I can see. What's this? Anaras na, pineapple. Wow. Iman cute kwa. And viewers, look at this. Etu toh ami khan Konyak manu khan para bishi khai de. Etu alag tribes khan para khai na nakhai, etu najane hoile bi etu tuku pata na. Tuku pata laga taila fruits. To still etu toh unripe ase. Ami khan etu sob singibo, singi na kiba kuribo. Tai pakishe koile toh etu purple color na, kala olop dikhibo pari ase na ami etu toh. Sorry. Ena purple color ena olai. Sob ripe hoise koile toh. To etu ami khan ena singibo, singi na etu nimok olop sob ena milai kena ena rakhibo. To etu bhat lot khaise koile enia taste ase. Try kurise ami khan bi. Ghas bi eman khata toh olaise etu. I'm seeing this for the first time. Nohole etu fruits toh hoile etu tuku pata toh ekdam ghas lamba lamba olai tu na. To opor te na thake, hoile etu la ase. Aru ami la chuli sai toh sob sun te bishi bera para aji toh pura sunburn kha ase. Anyways, etia Yongmo busti laga head GB la ghor te ja ase. Aru jai na olop rest kuro, rest kura piche ami khan busti te na ghurai jabo. Chalo, etia etu Yongmo la head GB la ghor etu ase. Lai ngo. Etu ase. Olop rest kuro etia. Etia etu head GB, Yongmo head GB la ghor te olop rest kuri ase. Tahan yate etu banana offer kuri ase. Bishi thanks di ase. So, outer appearance tu ekdam bia hoile bi, bithor te tu enia mitha ase de. Yate kha la saman tu hoile, sabji hoile bi, ki hoile, fruits hoile bi, nakine. Sob etu jaga para hi olai na kha la ase. Sundur nathaka maiki mon bhal thaka nishina na. Aru ekbar koi do. Ai, ekun hoi, imane kobo do. Ami la sadi ro ko do. Sundur nathaka maiki, hoile mon bishi bhal hoa nishina. Etu banana la example ko ase de. Wow, iman bhal. Etu bi points ekta ase de. Sorry. Ma bhal na ye, khai jabi na. Video ke sana ekbar. Oi to. Moi de. Chalo. Etia, sabi etia anaras etu. Koi. Naspati. Naspati. English para toh etu ke toh koi pear mate na. Oi, pear. Etia bagan para singi na ana la ase. Chalo, khai jabo etu. Ola, ola jo. Ma, yo, yo, yo. Go. Yo. Yo, yo. Etia ami khan etu Yongmo la etu head GB la ghor te olop rest kurina ja rasta te ase. Apni khan bi, apni khan etu video ke dikha nisna, ami para nokole bi ami la channel ke ki kuribo apni khan jane, like kuribi, share kuribi, aro subscribe kuribi. Ya, Yongba aro Wanching main bosti, etu duita major te toh kiman kilometer nishina hobo na? Tin bar bar ase koile toh 1 ghonta toh pakka berabo. Acha. 1 ghonta? Hoi, cycle para berai ase koile toh 15 minutes. Acha. Ena berabo. Mane olop up te uthi le ase na. Etu karne. Acha, thik para berai ase koile toh Wanching aro Yongba major te toh 1 hours ena. Kunba more than 1 hours bi loi. Hoi, hoi, hoi. Ena ase. Toh asol toh moikhan toh thik para iman berai nai na. Ya. Gari te, mane cycle te. Bike te ena bera para toh, moikhan etu la timing koa ase. Utha time te bi 15. Aro ja time te, aha time te 15 minutes lobo. Rasta toh olop biya ase de. Thik ase. Kun manu ahi kena, bhal manu ahi kena banabo, etu bi najane. Na moikhan banabo. So viewers khan, apni khan ena ami la channel bi morom para ena sai thakibi. Ami khan etu bosti side la ki ki notun notun update kuri thakibo apni khan karne. Jitu bosti ase, bhal nathakile bi, sabole bhal nathakile bi, apni khan etu tu dabai dibi. Like kuri dibi ko ase. So, till then, goodbye.